Kadang meudeh bèk meusapat meunan. Ka jeuet ureueng syiek lôn nyoe peucarông keu ukeue, bèk meupaké-paké lé. Soe nyang ék dewan, ék laju, nyang ék bupati, ék laju, uroe han jak, blub, neutôb. Ka abéh urusan. Adak neumiyueb that nyang bagian ék u, ék u cit. Adak neumiyueb that nyang bagian pabrik keliling, pabrik keliling cit. Teutap lheueh leuho jih, gluh, gluh, gluh. Dong, dong, dong. Ai, nyan tugaih. Nyang tamiyueb keupeue? Droeneuh ureueng inong nyang bagian ikat-ikat boh reuteuk teuh beungoh bak keudè, teutap ikat-ikat nyan. Nyang tamiyueb keupeue? Nyoe peukon. Dum ka keucewa, lheueh keupeue meunang, meukeukée tan sapeue na, yah, nyan ka teulah nyan. Nyang ka jeuet ukeue bèk lé meunan. Kalon soe nyang paih sidroe, blub, hana paih toh lumbeng. Puap, ubak ulèe, yah. Nyoe hai, na peumucap pih. Bèk neupaké-paké lé dan deungoe mi. Ka sép bala geujok lé Allah, han geujok bala lé Allah meunyoe kon kareuna keuzaliman. Ijih zalim gob, jaga gob, lam teungeut zalim. Neupeurah Teungku Syukur gata peugah hawa kon. Leumo bahasa Aceh, lembu bahasa Indonesia. Kalaulah lembu itu makan padi, apa yang salah? Itu bahasa Indonesia. Meunyoe bahasa Aceh, leumo pajoh padé. Ata na peugah Teungku nyang kok gata keu baba mas keu asèe, asèe bahasa Aceh, bahasa Indonesia anjing lo. Ah, hana deungoe lé, oh. Ah, meunyoe meunan cukôp bahaya binatang tapeulheueh masa boh nyan nyoe meunoe, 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 meunoe. Tidak eung kuaji ka bak lapak seukak. Peue jeuet kuaji bak seukak, Teungku, inilah taktik perang. Watèe ka damé ka taktik perang, watèe karu lé ho geulop. Nyoe mak meutuwah ureueng syiek lôn woe lom bak sot. Bèk neupaké sabe keudroe-droe neuh ka sép bala nyang neujok lé Allah, ekstra tsunami nyang geujok lé Allah itulah ekstra kiamat. 26 Desember 2004, meureutoh ribèe nyawöng woe bak Allah lam hitungan sijeuem atau sijeuem siteungoh. Tanggai 7 Desember 2016, hitungan 18 detik Allah neusintop bumoe Pidie Jaya, 250 leubeh nyawöng woe bak Allah, meuribèe rumoh anco, meuploh meuseujid reuloh, euntak uroe nyoe gohlom teubangon hanya 18 detik geupeuingat oleh Allah. Paki mak meutuwah mi lagèe geumpa Pidie Jaya sijeuem geusintop, mandum wabah keu Allah. Keujeuet mak meutuwah bèk neupeuke na deungoe mi. Na teuingat na geumpa Pidie Jaya mantong? Pat teuingat na? Hana teuingat. Meunyoe teuingat sabe peunoh meuseujid. Bak tanggai 7 buleuen 12, ban suboh beukah neuguncang donya. Tuhan bri geumpa dahsyat meuleumpang, pusat jih teuhah di Pidie Jaya. Pusat jih teuhah di Pidie Jaya. Hitungan 18 detik meureutoh nyawöng woe bak Allah. Pakon mak? "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun," kata Allah. "Tidak Kami hancurkan suatu negara kecuali mereka zalim kepada-Ku," kata Allah. Bala hana meucéh geumpa, tapula padé, padé hana gét imuboh, gét imuboh, murah yuem padé. Tajak bak neuheun, eungkot han item, udeueng han item, ta-eu ucong u, le tupée ngon boh. Pakon nyoe? Gara-gara keuzaliman nyang teujadi di teungoh-teungoh masyarakat. Nyoe mak nyang peurtama, nikmat paleng rayeuk hadir Nabi Muhammad neupeusatukan umat dalam bingkai la ilaha illallah. Maka geutanyoe malam nyoe bèk tampake sabe keudroe-droe teuh, bèk tamiyueb sabe keudroe-droe. Nan deungoe mi. Droeneuh mak kana rumoh nyan, nyan neunikmati laju bèk na pake ngon rumoh. Ka niat teunak pageusyik keu lôn hai bi rumoh, keu jih bi rumoh, bèk mak meutuwah. Putra nyang kana bak geutanyoe uroe nyoe itu yang terbaik daripada Allah. Lôn boh cuntoh. Na ureueng geupeugah Allah hana adé. Deungon keulompok-keulompok para wanita. Masa jahiliyah ureueng inong nyang lahé dikueh uruek itanom udeb-udeb mak meutuwah. Umi, aci umi bayangkan siat, droeneuh hamil neuh meulahirkan, na sinyak. Sinyak droeneuh nyan mak meutuwah meuninggai jih. Weueh neupeuhan. Tapi ciu kalon jumoh toh nyang na lagèe nyan. Tiga treuk tanyong, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Cinta bukan di bibir. Beudôh éh beungoh pukek mata, éh ayang dah bangon. Meunyoe ikalon na contreng dua goh hana ibalah, palak éh. Adek malas sekali sama abang, abang kayak gitu orangnya. Capek adek WA, WA abang, abang macam Pak Wasai aja orang. Icah hai puan, icah hai aci siga lagée nyan keu Rasulullah, beucinta lagée nyan keu Rasulullah. Han teungeut taéh meunyoe gohlom meuseula. Han mangat tajak meunyoe gohlom meuseula. Nyoe kon han mangat taduek meunyoe gohlom lheueh eumpeuen. Coba lheueh seumayang, lheueh saleuem, istighfar lheueh agoe, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Paléng-paléng tarék caloe pancéng rab meusawak, pancéng sigoe, thap galah keudroe. Tededep, tededep, tededep. Meunyoe mak lawét nyoe lheueh pasoe sinyak lam ayôn, atrét saboh langkah. Rab, dua. Cok aplikasi TikTok. Ayôn keu meunan-meunan jih meu'en ju, andai waktu dapat diputar kembali. Hancô habéh. Ma pungo aneuk ilham. Na sagoe nyoe lagée nyan? Ah, tidak kubatis. Bék na deungoe mak, aneuk nyan kaset kosong. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mahdi artinya ayôn. Mahdi artinya ayôn, lahdi artinya kuburan. Lam ayôn kon didik aneuk putra, pasoe ilmu nyang bermanfaat kepada aneuk, kupu ikopi lé pikeran aneuk, jeuet keu aneuk, cara yôh hanjeuet keubu. Nyoe idoh hana putra pih, hana putra pih, peue-peue nyang na lam ulée aju. Mamak ka galau aneuk, oh. Payah manoe ié mata, teuingat keu ayah ka u Malaya. Lom. Lom. Telepon beureuguek yue kheun. Coba mak meutuwah bék lé lagée nyan, buktikan cinta Nabi, buktikan sayang keu Rasulullah. Hebat geutanyoe, hayeue geutanyoe beureukat Rasulullah. Jeuet-jeuet lamé 20 manyam boh ka diseukon paku padum pasaran. 30. Maté awak kah meusapai ngon 30 ha. 2 juta 300 manyam. Nyoe lôn peuingat keu droeneuh nyang muda-muda. Meunyoe na bak ureueng inong droeneuh, calon ureueng inong droeneuh lagée Nabi peugah, jangankan 20, 50 ba. Tapi meunyoe hana, nyang ka 20 lakée kureueng 10. Piléh, piléh, piléh judoe, Nabi neuyue piléh judoe, piléh, piléh, piléh judoe, piléhlah lagée nyang meuatoe. Peurtama phon nyang cantik, nyang keudua beuna harta, keulhée beugét keuturonan, keupeuet beuna agama. Nyoe meunyoe na peuet peukara nyoe, insya Allah, walau geupeugah 15 manyam, 20 manyam ba. Nyoe lôn kalon teugala peurempuan nyang gét bacut na ibeuet i dayah meu-10 thon, 15 thon, jeulamé 12 manyam. Ya awak nyang wét-wét boh-boh droe teuh uroe meuroh-roh, meuroh-roh bak jalan jak kuliah, wapoh imong. Nyang na agama bacut, syoh hina that-that. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak droeneuh hai aneuk muda. Óh neueu dara barô droeneuh na jak beuet, ka neueu droeneuh larak dua bareuku. Reudôk han teupuih kilat leubeh lom nyang bam-bam bangai. Meurumpok peurumoh nyang malém bacut, meurumpok peurumoh nyang na iéleumé, ka ibeuet mahli, ka iseumeubeuet kitab. Nyan adak jeuet meunyoe geupeugah 15, 20 ba. Pakon? Mulia nyang na bak sidroe ureueng inong. Nyoe tanyoe ka deuh ba-ba balum soh deuh uroe. 20 manyam balum, balum soh. Anan deungoe lé nyoe. Ilong sayang lôn keu ureueng droeneuh, kok sayang lôn. Hék that mita péng ku, hék that. Ta-eu ureueng EU pih saboh weueh droe. Bulée dada 15 neuk, ma 15 neuk icong u dingai. Nyoe nyang ba pabrik keliling watée iwoe seupôt, ya masya Allah, adeuk dau. Dau cong muka jih ngon umpang lhok rab sama. Gohlom nyang lôn peugah nyang jak u laôt, teuwoe laôt ngon plôk son biôh saho. Nyang lôn neupeugah ka lôn neukheun buet droeneuh hék that-that mita péng teungku, bék hék neupeusapat jeulamé meurumpok burông tujoh nyang jra teuh. Hi sagai lagak wajah, tapi akhlak hana lagak. Maka lôn peuingat bak droe aneuk inong-aneuk inong, nyoe lheueh asai ka lagak bak droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Idroe nyang jeuet keu mak ureueng agam, taikheun lé aneuk agam, "Mak, na lôn aneuk, nyoe mak lôn ka na calon mak, meunamu na raseuki buleuen ukeue neubak tunangan." Gèt aneuk, doa bak mak keubahgiaan bak gata. Nyan mak nyang beutôi. Na mak, pane awak? Awak adan. Ci, kalon hi nyan bak kheun gok, cu kalon, cu kalon, cu kalon. Rab beutôi, aku. Nyan hai mak lôn peuingat bak droeneuh, watèe neukheun keu aneuk gob nyan ban hi, neulhôh droeneuh peuhi. Nyan nyang peurtama, mita dara barô beulagak, peujeuet teungku beulagak, bèk tuwoe tapuwoe. Beudôh inoe gampông Sukon Paku, beudôh jak beurangkat u Sigli jak pajoh. Apa, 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 apa? Ayam bakar. Jak pajoh, jak pajoh peue-peue nyang mungken lagèe deh jak bak mall. Lheueh jak bak mall, ikheun lé lakoe, "Ka ék ju gata, kupreh yub." Ka sijeuem geupreh meutuwoe geuteuk u peurumoh, geupeudeh honda gak woe keunoe. Trok keunoe u Sukon Paku. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ma keuho?" "Kujak keudè." "Keu soe jak?" "Meunoe kon droeneuh bah." "Ya Allah, tinggai ma keu likot." Efek gara-gara salah piléh. Maka mita peurtama beulagak. Syarat tanyoe aneuk muda mita aneuk gob lagak, geulhôh droe gilèe peuhi. Geudong meukaca geulhôh meunan. "Ya Allah, lôn bacut saho ngon peulangi." Nyan mita peurumoh lagèe simpati star. Meunyoe droe-droe kira-kira lagèe model lhèe reutôh mupok 16 goe, meukawen ngon bemo. Gampông. Nyang keudua, mita dara barô nyang na harta, maknanya bèk sama-sama gasien meukawen lam tapéh. Nyang keulhèe, beugèt keuturonan. Nyoe surah keuturonan na padum-padum boh. Nyang peurtama, bèk tameukawen ngon keuturonan lamiet, jelas. Nyang keudua, kalon silsilah keuluwarga. Ayah jih pakiban, mak jih pakiban. Nyang keulhèe, na nyang surah nasabiha, mita ureueng inong nyang le keuturonan. Telepon calon dara barô, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na, Bang?" "Hana." "Peue na cit?" "Kangen ku." Ih. Meunoe. Gata aneuk keupadub? Lôn, Bang, aneuk peurtama. Na adék? Hana. Oh, mi hana kasih ono. Telepon saboh treuk awak sidroe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hai hék buet teuh uroe, meutuman. Gata adék aneuk keupadub gata? Lôn, Bang, aneuk keulimong. Na adék, alhamdulillah, 15 treuk likot. Nah. Nyang ngon nyan meukawen keupeue Nabi neupeugah, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu, dubna le, beubèk itumé kreueh ôn punyueng. Man gara-gara taeu keuturonan jih le bak adat, insya Allah le Itanyoe uroe nyoe ka ilôb lam program gob mak. Program kafé nyang peurtama, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugét saboh-saboh program lé kafé nyang tidak ada unsur taat kepada Allah. Hana unsur manfaat keu agama. Salah sabohnya program KB. Indonesia diprogram lé kafé bahwa Indonesia nyoe adalah negara mayoritas Islam. Kiban cara ureueng Islam nyoe bèk lé jeuet negara mayoritas. Meunyoe beureukan 95% ureueng Islam, 5% non-muslim. Uroe nyoe Islam di Indonesia tinggai 85%, 15% kon lé ureueng Islam. Pakon diprogram lé kafé, kiban cara negara nyang mayoritasnya Islam bèk lé na nan mayoritas. Ha, teuma lôn kalon lawét nyoe, KB lawét nyoe ka ibalek. Meunyoe beungoh, woe seupôt, jak beungoh, woe seupôt. Aneuk lheueh inong keurôi ngon gob. Nyan aneuk gampông lé. Oh, nyan that ka lucu padahai nyoe. Hana deungoe lé, oh. Buka woe bak sot. Nyan lam Quran geuyue peususu aneuk 2 thon. Lheueh peususu aneuk 2 thon man kadang-kadang keudeh. Barô sithon trok. Lagèe ureueng jak u blang, lheueh keumukoh ka hana meu-ueh ju. Lheueh keumukoh peuék ié keulayi, preh brok jeundrang, dan ceumacah, dan keumukrok, dan tabu bijèh, dan keutimoh bijèh, barô pula lom. Nyoe ka lagèe nyan cit 2 thon na sinyak, dan kadang éh kaoh, éh kaoh. Ho sithon keumudian ka 3 thon, barô hamil lom. Hamil 9 buleuen, 3 thon teungoh, barô lahé, ka rayeuk adoe. Ah, lagèe nyan laju. Agam-agam, hemat piton, jeng, terus. Nyoe hai, kon watèe na cok ju hana upu. Kok rayeuk mak rahmat le aneuk 10 boh sinyak ban 10 neujak intat u dayah, bangga neuh han? Sabab hana. Nyang tuha i Kuta Krueng, bui dua Samalanga, lumboi lhèe Seulimum, lumboi peuet Ulèe Titi, lumboi limong i Lameuteuk, lumboi nam Blang Blahdeh, lumboi tujoh Blahdeh Blang, lumboi tujoh Cot Trueng, lumboi lapan i Paya Pasi, lumboi sikureueng idéh bak Ayah Min Cot Trueng, lumboi 10 i Paloh Gadeng, 10 boh sinyak i dayah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban 10 iwoe, ban 10 boh dayah iwoe, isalat jeunazah. Bangga neuh peue han? 10 boh aneuk sigoe tajak u blang hana payah roh gob. Droeneuh ngon lakoe neuh santai ibadat. Sigoe com aneuk 70 pahala. Sinyak ibeudôh éh beungoh, aneuk mamak ka jaga, muah, 70. Beudôh ba umon, teungoh-teungoh ba umon, muah, 140. Teungoh seumono, aneuk mamak, aneuk mamak, muah, 210. Ureueng inong teungoh wéng tangen, aneuk lam lingkue wéng tangen, muah, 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 muah. I kamoe agam pat-pat mah, mah, mah. Geujak beungoh geuwoe seupôt sinyak teungeut di. Geuwoe malam sinyak teungeut, geumanoe-manoe geujak bak ayôn ho sinyak teungeut. Mak mita 70. Geuculok ulèe lam ayôn, muah, kri, ai kli. Kumih lagèe bulèe landak kah. Nyang keujeuet le pahala ureueng i, ha, maneuk beuleu. Ha, kampak mi kan? Na phom mi? Phom jih berarti kujak lôn ukeue, meutamah lom rakyat. Buka woe lom maksud. Nyoe hebat tanyoe uroe nyoe beureukat Rasulullah, presiden ngon wakil presiden. Aci taeu, soe na peugah ureueng nyan bid'ah nyan. Meunyoe beureukat nyan na gurèe-gurèe dayah nyan bid'ah, nyan bid'ah, dhalalah, dhalalah, finnar, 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 finnar. Nyan tok-tok babah nyang pat nyang meuneupak. Nyoe beugèt. Nyang peurtama biyadin, nyang keudua bilisan, nyang keulhèe biqalbi. Biyadin geuai deungon tangan-tangan peumimpin umara, peumimpin punya. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam sebuah kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad, "Ad-dinu asun wa sultanu harisun, fama asalah famahdumun wa ma harisalah fadhati'un." Agama adalah pondasi, pemimpin adalah penjaga. Sesuatu yang hana pondasi pasti akan hancur, sesuatu yang hana penjaga pasti akan hilang. Gampông nyoe hana kan gèt meunyo hana pondasi, yaitu agama. Agama nyang na nyoe akan gadôh meunyo hana soe jaga. Soe jaga? Peumimpin. Peugèt gampông ngon pondasi agama. Nyoe neukalon keudroe Teungku, ata nyang Nabi peugah, bacut demi bacut ka teujadi uroe nyoe. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok bak saboh masa keu umat lôn, kheun Nabi, hana lé kekal Islam kecuali sebuah nama Islam, tidak ada lagi Quran kecuali tinggal bentuk. Kiban muphom? Ureueng teutap Islam, huköm Islam hana lé mengerti. Watèe ka adan hana pih geujak seumayang, nyan ata hareuem hana geuteupeue hareuem. Quran na, tapi hana lé ureueng jeuet baca Quran. Ka teujadi atawa gohlom? Ci seuôt, ka teujadi atawa gohlom? Baroesa, ék caleg that jai hanjeuet baca Quran. Baroesa, ék calon geuchik cukôp jai hanjeuet baca Quran. Ai, lam Ramadan na deungoe awak beuet meulasah. Akhé geulinyueng tu. Allah ta'qilun ujong. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Inna, inna kheun. Teupok ai, aneuk muda sukon baku si pane kok man. Pat lheueh woe-woe meu'en wifi, tamai cok mip culok lé jakrong ju. Idza waqa'atil waqi'ah. Ha, lheueh beuet wak krek. Pada kaum muslimin dan muslimat, beudôh, beudôh, sahô, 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 sahô. Hai, igoe puasa dah hana pugoe beudôh sit. Cara pugoe lagèe pugoe bui deungon. Sang-sang lé bui deungon. Meunyoe buroe jih aneuk muda lam gampông mak meutuwah malam Jumat meusapat bak meulasah dalae. Inoe na? Pajan? Aduh. Bohong ke? Malam Jumat seumangat tadeungoe, Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Galak tadeungoe. Tajak u meulasah jih, Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Meunyoe malam Jumat lam buleuen Maulud, imeudike cong meulasah, rab-rab patah meulasah. Allahu li, Allahu li, Allahu li. Ni'mal wali, Allah, Allah, maulai, maulai. Kenapa? Kuat agama. Nyang keujeuet, lôn mohon malam nyoe bak para-para pemuda nyang na i kampung Sukon Paku, peugöt persatuan anak muda barisan depan, ad-dinu biyadil fata, agama di tangan pemuda. Meunyoe neuharab agama bak ureueng tuha, hai jeuet. Leumoh tu. Leumoh tu. Leumoh beurah habéh. Nyang adan ureueng tuha, péh tambô ureueng tuha, peunguman innalillah ureueng tuha, peue lom samadiyah ureueng tuha, imum taraweh ureueng tuha, bila taraweh ureueng tuha, jok tungkat Jumat ureueng tuha. Kalon karawan. Bak mat tungkat kan lé. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya, ya. Uroe nyoe bak meuseujid-meuseujid soe adan, aneuk muda peue ureueng tuha? Nyang meulasah Sukon Paku ya ada ureueng tuha peue aneuk muda? Ha, nyan ka lôn peugah, droe geupeugah. Man na beda aneuk muda ureueng tuha, ka lagèe aneuk hi ju. Kiban hi aneuk muda, kiban ureueng tuha, ka lagèe beda ju. Gak rigak thok-thok miet gak azan suboh. As-salatu khairum minan naum. Keujeuet malam nyoe lôn peugah bak aneuk muda, peugöt beuet aneuk muda. Beuna lam beuet, maka deungon na beuet tanyoe gadôh malèe, bak bah agama hana malèe. Pakon aneuk muda uroe nyoe beu-o azan kareuna malèe, pakon malèe hana ileumèe. Nyang keujeuet lôn peuingat malam nyoe, geutanyoe aneuk muda udép beuna seuni, deungon seuni hidup jadi indah, deungon ilmu hidup jadi mulia. Deungon na seuni meu'oh keudroe irama, oh nyoe luhô irama laén lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Meugreb ureueng meumat-mat lam keudè kupi, irama leubeh slow lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seuni. Suboh ureueng teungeut irama leubeh tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ubé nan meulasah lagèe meulasah lôn seumayang tanyoe. Seukeulingka rumoh lagèe nyan ureueng azan suboh, mungken han jaga. Kecuali klo. Nyoe dari ureueng azan teuma teungeut tu. Meunan cit nyang keujeuet lôn peugah beuna seuni, aneuk muda beujeuet keu bileue taraweh. Peugöt jadwal sigoe sapo lam gampông, uroe nyoe si jéh si Fakrun, minggu keu malam teungoh si Muzamil, malam teungoh si Nawir, malam lusa si Nawar. As-salatu tarawih rahimakumullah. Baru mantap. Kenapa? Bil ilmi hayatul Islam. Islam di Sukon Paku akan deuh deungon na ilmu agama. Untuk tapeugah kiban keukuatan peumimpin bak jaga gampông. Lagak aneuk muda. Anak muda jadi imam taraweh, makmum seumangat. Peunoh sah sabe-sabe. Mak, uroe nyoe seumayang taraweh, malam peue nyang le ureueng? Ah, malam phon. Malam phon ulak ureueng sang-sang meulasah payah peurayeuk. Malam 17, 17 droe tinggai. Malam 21 bèk hana meu'oh, imum sidroe likot dua, dua sah. Nyang peurtama memang beu-o droe geuseumayang, nyang keudua kon beu-o. Ong geuingat Teungku Imum meuninggai. Soe dai imum uroe nyoe? Droe geuh. Oh, ujar. Soe dai imum malam nyoe? Syekh Pulan. Uma bireh, ha. Beda. Nyoe bukan beda ureueng tuha dai imum ngon aneuk muda. Deungoe keunoe. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Itu panggil nyang likot. Imum. Kon suboh keu imum taraweh. Oh, taraweh. 23 rakaat nak 21. Watèe amin likot lagèe manyét. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilikot, amin. Kalau anak muda jadi imam, saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Contoh, contoh. Nyan bèk nyak seumayang lagèe nyan geuteupeue lé malaikat treuk. Watèe amin, ya Allah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilikot, amin. Seumangat. Coba para pemuda, beujeuet, nyang keu jeuet udép beuna seuni. Beuna seuni bèrèh Teungku. Ureueng nyoe geumeuseulaweuet na seuni meunoe. Ya Nabi, meunyo hana seuni? Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Lah, meunyo ureueng hana seuni mantong irama jameun, salatullah, salamullah. Nyan na seuni, salatullahi wa salamullah ala Taha Rasulillah. Seumangat. Ai, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok? Rhoma Irama udép di Jakarta ngon seuni, peue-peue nyang geukalon jeuet keu lagu ngon nyan. Geukalon na ureueng plueng-plueng bak Monas jeuet keu lagu. Hei, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani. Jeuet keu lagu. Ureueng main judi. Kenapa, eh, kenapa judi itu haram? Karena, eh, karena itu merugikan orang. Kenapa, eh, kenapa zina itu haram? Karena, eh, karena itu caranya binatang. Kenapa semua yang asyik-asyik itu yang dilarang? Kenapa semua yang enak-enak itu yang diharamkan? Ha, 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 ha. Ka, bèk pike hanjeuet aku jeuet. Karena 2015 pernah lôn ikot tes akademi. Trok ulok seumai bosoh Honda woe basot. Ha, anan deungoe lé yoh. Rhoma Irama keubeutulan lewat Banda Aceh. Lewat Simpang Laweueng na ureueng pula pisang. Ieu gob koh pisang jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Banyak orang mengata, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Nyang keu jeuet udép beuna seuni. Nyoe singoh leuhô azan. Bèk salah muphom. Bèk eunteuk taát hana mampu. Geupeugah lé Teungku Syukurullah Buklam na seuni, gobnyan dangdut. Bah kutri azan irama dangdut, geuhambo lé Abi. Ya Abi ngon Walid geutakat habéh na. Ya, thok-thok miet leuhô. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Kiamat, kiamat donya, kiamat donya. Nyan Abi Walid meunyo na model nyan neupasoe lam umpang neupanyang u laôt. Nak jeuet keu umpeuen paak. Nyang lôn neuk peugah putra, han akan maju Islam meunyo kon lewat keukuatan para maka droeneuh para pemuda bèk malèe tanyoe jeuet keu pemuda Islam, beujeuet Quran, beuna seuni baca Quran, beuna seuni bak azan, beuna seuni bak dong imum. Nyoe pat laén seuni, duek gitar saboh hana mampu urusan. Bèk meunan, nyan inan bangga, bangga bak salah jeuet ubat, bèk lagèe nyan tanyoe. Beujeuet pemuda nyang siap menjadi tentara-tentara Allah, nyan baru nyoe muda. Laén pane muda keu bencong. Nan deungoe lé yoh. Woe bak sot nyang pertama cegah amar ma'ruf nahi mungkar. Kenapa? Dia punya kekuasaan. Tabeudôh tanyoe teungku-teungku biasa nyang hana jabatan. Beudôh inoe dari gampông peue nyoe? Tukon Paku, jak keudeh u Pasi, Pasi alon-alon. Jak lheueh keudeh gob, puang reupum nyan insya Allah ngon parang nyang hambo teuh. Tapi meunyoe na keukuatan, contoh ipat di Aceh Besar, Walid Husaini. Wakil bupati, dia punya kekuatan, punya kekuasaan. Geuba polisi likot, Satpol PP segala macam, geu-eu kidai-kidai nyang hana itôb, prak pruk tutôb, pakon ada kekuasaan. Tajak tanyoe, ih, hamba teuh hana nampak woe. Geujak ilong lawét nyoe meusti jak peugah-peugah lé teungku-teungku, teungku nyoe neuhamba icong panggong babeh kèe watèe lé. Jih lé hamba kali nyang meuramah droe takuah tu. Nyoe teungku awak meusabé takat. Han, ira ku han. Awak meusabé budé sajan ni. Ira ku budé iya. Dak meutem bi budé-budé pah lé pak polisi ku tem. Minimi geubi nyang ka beureh ira ku. Pat toke sabé jih. Wah, habéh. Nyoe budé-budé pistol dan tarok-rok lom. Siau. Pun game nyoe. Na deungoe lé nyoe. Nyoe talok keusimpulan, hahaha, Meulayu. Buka. Ka keuhom Mai Waled dakwah akhé jameun, nyang tujuan taneupeuab bu han teu'uet taboh kuah. Kuah, pih kuah sang keueung keunan. Ha, buka mak meutuwah ureueng syik lôn. Nyang keudua, amar ma'ruf nahi mungkar bil lisan. Tupo lisan, lisan além ulama. Nyoe lewat panggong-panggong dakwah, lewat pengajian geuajak umat bak keubaikan, geutham umat bak buet mungkar. Nyang teurakhir, sireughék-reughék iman, seureundah-reundah iman, amar ma'ruf nahi mungkar lewat qalbi, lewat hati, bencilah yang namanya kemaksiatan. Nyoe peue tra teuma nyang payah tapeujiôh uroe nyoe. Nyang peurtama judi, nyang keudua mabök, nyang keulhèe zina. Judi lam gampông luar biasa. Meunyoe judi jameun watèe masa-masa lakoe droeneuh mak, nyan likot geurupoh. Ha, peugöt meja péh batèe ya. Nyan judi jameun. Uroe nyoe duek lam keudè kupi wifi, ba laptop, ba HP muai. Peusit maén game out apa? Judi online, teubak skor macam-macam. Nyan mak judi online hana teurasa habéh péng. Nyan na keujadian sidroe ureueng geupeubloe saboh moto Avanza 140 juta untuk geubayeue péng judi online mak meutuwah. Nyang keujeuet mak beuhati-hati lakoe droe meunyoe eu sigoe-goe geumukat na péng keunan tapi teudong péng hana, ada sesuatu. Ya, kalau tidak sabu-sabu sudah pasti judi online. Beuhati-hati that. Keu galeng keudroe awak Aceh buet itan sapeue han, buet lam keudè kupi, jeuem-jeuem meuhai pakèk, buet lam keudè kupi, moto, moto mewah pakèk, buet lam keudè kupi, pajoh mi udeueng, mi bieng, boh manok, buet lam keudè kupi, buet itan, péng idum hai kèe-kèe Aceh. Aceh. Aceh, Aceh. Hana payah keureuja Aceh. Kalang generasi tu. Lam gampông di Buntut pih hana gadoh-gadoh, bak-bak teungku khatib nyang leumboi Buntut. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Cuma roh lom. Nyang sang kan saleh raya. Hai saleh péh pineung ru, uroe péh malam ipluek. Kiban, Teungku? Kiban, Abu, sehat neuh? Kureueng sehat lagèe nyoe. Baroe lôn jak u glé, jak u barèh bak sawét, lôn woe, lôn éh, buklam sang-sang lagèe ipeucrok lé asèe. Pup, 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 pup. Ipeucrok lé asèe. Asèe, ya, 12. Ha, watèe iboh ka 11. Judi nyoe lôn peuingat, meunyoe na gampông-gampông nyang mantong nyang geukheun judi kan? Nyang geukheun judi sesuatu nyang matan ka tuwoe lôn, na geuteubuet lam tafsir Khazin. Nyang geukheun judi sesuatu nyang na bak sesuatu nyang tarohan itu judi. Maén bola, péng-péng, judi. Maén voli keulileng lapangan, judi. Maén ludo nyang talo-talo bloe ié, judi. Maén ludo tinggong-tinggong, judi. Jadi kontak keudroe ju. Ata awak nyoe bak keudè kupi han sép, han sép buet. Duek keudè kupi buka HP, maén ludo. Nyang talo-talo bloe ié, nyang han bloe tinggong, paleng ubit kiti-kiti geulinyueng, tuak kiti geulinyueng. Man ping, ping, hi, ping nan. Nyan teutap judi. Ateueh nama na tarohan judi. Nyang sayang kon nyan. Na gampông tanoh wakaf meulasah, i Teungku Imum bak geupeutimang aneuk muda, geucok tanoh wakaf meulasah peugöt lapangan voli. Imaén voli, oke lah, meuisok lu panyang. Nyang keudua, imaén judi. Judi bloe-bloe ié judi igob di wakaf keu meulasah, geubeudôh tanyoe jok keu aneuk muda maén voli. Nyan ureueng jok ngon ureueng maén sadum paléh. Tiga treuk. Nyang ku. Nyoe meusti lagèe-lagèe nyoe hana sie dan namiet sedih, ada pue nyoe. Nyoe awak droe teuh uroe maén judi nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat. Nyang keujeuet ilôn hana kupatéh lé. Meusé ureueng maén seukak ka poh 3 malam hana geuwoe-woe. Nyan icah utak Teungku, ikei hana kupatéh ya. Peue icah utak ka poh 4 beungoh, peue icah utak geuntot Teungku. Meunyoe kana meu'en péng-péng, puwoe péng nyan jok keu peurumoh. Peurumoh teungoh hamil, pajoh péng lakoe puwoe, lakoe limpap. Nyan sikrek baru ukheun, bèk neupeugah le-le krek, baru sikrek nyang ukheun. Nyan pih habéh lakèe ma kacoplos nyan. Sabab jameun nyoe hana peugah haba, keu nyoe teungku bèk kasa-kasa that, teupèh gob, nyan hana kutu'oh droe ku. Karena meunyoe bit kupeugah haba hana meu'oh ngon ureueng, ka meuramah teungku. Ureueng hana koh-koh ôk lé. Pakon teungku hana neukoh ôk, hana mangat ngon gutèe. Geuneuk peugöt geurupoh, geupeugöt geurupoh sampéng peudè trieng. Lam deh kan geucah lé peudè trieng nyoe teuh geucah lakèe meu'ah. Wahai cerapai-cerapai terhormat, lôn lakèe meu'ah ka lôn cah peudè trieng. Meunan hana payah, ha, lé Aceh keudeh. Soe undang? U rumoh jak ho, dia pak ulu-uli meujak ho. Kai depan droe lagèe nyoe, cok dia. Ah, na beungèh na umi? Ka pahlawan tu. Kok bèrèh ureueng gampông nyoe. Boh kawan lom maksud. Kan nyan peureulèe peugah. Nyoe mak meutuwah peukateun nyang peutama judi pinah lam gampông. Droeneuh tokoh-tokoh gampông, meunyoe na neueu judi, hana tham, neueu judi, pura-pura hana teupeu, nyan droeneuh ngon awak meu'en judi, sadum lumbôi, meujahiliyah. Nyang keudua, nyang teungoh brat lam gampông, mabök. Mabök. Bahasa kitab muskirun. Uroe nyoe ikheun nafza. Narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol, bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, martini. Ya, lagèe na aneuk uroe nyoe martini. Nyang keulhèe, psikotropika dua macam. Nyang peurtama berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, nyang keudua teupông putéh geupeunan sabu-sabu. Nyan pil nyan mak meutuwah bak gampông ulôn tuan idéh di Amerika Serikat. Nyan teuh meurumpok asèe pungo, labah asèe pungo culok. Neuturi cupo asèe pungo. Nyang meuheueng-heueng lam gampông nampak umpung. Nyan asèe pungo. Idrop, icok pil nyan, iculok labah. Ban seungab, pok teuduek asèe pungo. Berarti taloh teuk. Asèe pungo puléh ngon pil ekstasi. Awak Aceh paih ulèe di pil ekstasi jeuet leubeh pungo jih ngon bak asèe pungo. Nyang keudua, teupông putéh sabu-sabu nyoe hana payah tapeugah lé teungku. Saka éh putra lé kheun, hana putra kheun dum. Ah, nyan na lam gampông mak meuseuna syara-syara lôn nyang mantong neupiep-piep ka jeuet piôh syara. Nyang na susah kata-kata mantong teuh hana nampak ka payah bloe lé cok kaméng tu. Nyoe malam nyoe lôn peuingat na sipue treuk nyang leubeh hayeue hana payah bloe pri. Kadar mabök jih leubeh bak sabu-sabu. Seutôt laju punggong leumo nyang bai toh ék. Blub meutumpok ék leumo teungoh masak asap meunan, cok bruek gom, rab gom bruek. Lheueh gom bruek, peuruhueng beupah jilang. Nah, peuduek bak idong. Aci teh, enteuk kan telepon lôn teungku beutôi ka droeneuh peugah aci teh. Na siah na payah ceumucue nyoe gara-gara hana sabé ka gadôh manok gob, gara-gara hana sabé gadôh céléng meuseujid. Meunyoe nan ék leumo gleh bak jalan. Nyoe beuhati-hati mak meutuwah. Nyoe sabé lam gampông cukôp brat ka mak. Nyoe lôn peuingat baroesa na ikomen keu ngon lôn. Gara-gara kreueh geupeugah sabé, ikheun, pakon ka kheun keu awak sabé ka, pakon ka kheun keu awak korupsi. Awak korupsi hana reuloh utak neugara. Awak sabé anco utak generasi bansa. Pungo héng tangkorak, taijak abah. Cai taeuhi ka mapit-apit, mapit-apit, mineh mata itam, rusok lham, pruet ijo, leubo-leubo itam. Nyoe lôn mohon bak droeneuh abang-abang lôn nyang meukat-meukat sabé, nyang peubloe sabé, nyang dukung sabé. Meunyoe droeneuh hawa neukeukaya, ci neuseumiké aduen lôn siat. Kaya droeneuh, hawa neuka moto Fortuner, hawa neuka Pajero, hawa neurumoh meutingkat, droeneuh kaya ateueh rusak bansa. Sama deungon droeneuh uroe nyoe neupoh bijéh-bijéh bansa Aceh. Buroe jih tapi crok Jepang, tapi crok Belanda, tapi crok PKI, bèk ipoh bijéh bansa. Uroe bijéh bansa, kon PKI, kon Belanda, kon Jepang, tapi itu sendiri. Peue seungab le? Neumukat laju lom pajan silom. Saboh nyawöng abéh 100 boh unta, sikilo sabé dum wak miep. Taré héng utak tangkorak bansa, dubna ka neupoh manyét. Ka jeuet beusadar aduen lôn. Silahkan droeneuh kaya hana geutham lé Allah, tapi bék kaya ata hareuem. Droeneuh pih aduen lôn nyang mukat-mukat ka jeuet piôh. Ureuëng keunong sabé treb-treb keunong peunyakét paranoid. Rasa malu yang berlebihan, teuh ureuëng malée. Hai jak, nyan keunong sabé ka leupah, ka kadar leupah. Umi lôn na ngon sidroe, saboh sikula. Sangkeng jih ulée hana paih sabé ipiep kon lé lagée awak droeneuh piep model pasoe-pasoe lam plôk nyoe-nyoe tajameun. Icok ipeuduek lam itéh lagée filem-filem Jepang na, model nyan lagée nyan ipiep. Insya Allah siminggu lheueh ipiep nyan putôh urat mandum. Ibeudôh mak jih ba keudeh u Banda Aceh pareksa ka ipeugah aneuk lôn ka geupeukeunong ka ini ka itu. Putôh urat saraf. Lhée uroe rumoh sakét, wa bakirallah. Wa bakireuh. Jeuet mak neuh beubangga na mak aneuk na mukat sabé. Kaya aneuk lôn moto beungoh Fortuner seupôt CRV. Aduh, neuh. Bangga na mak, iba droeneuh haji, haji plus. Meunyoe sithon keudroe 21 thon, meunyoe iba lé aneuk neuh thon nyoe leupah haji. Tuwoe haji tamah pangkat bacut. Hajah Nurlina Sabu-sabu. Uroe nyoe bang, bék tapeugah ureuëng agam, ureuëng inong ka mukat sabé, lam kohok lam kolor lam BH geusak sabé ka mukat. Ureuëng inong laén hana patéh lé. Ara até ulée. Sang bak hi lam kawan nyoe na kawan keubah sabé sang. Wah, hana neupéh-péh teubeungoh neupajoh bu peusit. Nyang keupeuet adalah zat adiktif, zat uhu nyang na bak lém cap kaméng, nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Lôn yakin lôn awak sukon paku hana piep ganja. Ukheue-ukheue mamoh. Nyan teuh surak meunan na dua kemungkinan. Nyang peutama gob piep, nyang keudua droe geupiep, bék meuri surak aju. Ke jangan marah lah, canda kok. Teungku mayang-mayang tapi meugeulheueh ki gob. Nah, ho mi. Ka mak meutuwah nyoe nyang keudua, mak meutuwah mabök pinah lam gampông, takontrol sama-sama. Nyan nyoe lôn peugah peungalaman beujeuet iéleumé keu Teungku Geuchik. Padum uroe nyang ka u likot lôn dakwah di Julok, Aceh Timu, gampông Lhok Seuntang. Na gurée sidroe teungku inan, keuchik inan, alumni MUDI saboh lokal ngon Teungku Sop Jeunieb ngon Abia. Geuduek keu keuchik gampông, gobnyan keuchik dua boh peuraturan geukuatkan. Nyang peurtama, rentenir hana tamong gampông, péng riba. Péng cok 1 juta, bayeue 1 juta 200. Na gampông nyoe? Beungeut lôn, na mana? Ha. Nyoe lôn peugah saboh hadis teuntang riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasulullah. Peue makna laknat Nabi? Benci Nabi keu umatnya nyang pajoh riba, muwakilah, wakilah riba, wa syahidah, saksi, wa kitabah, ureuëng teken-teken, hai teubiet péng riba meunyo hana soe teken. Ureuëng teken, saksi, ureuëng pajoh, ureuëng nyang intat, saboh lumbôi geubenci lé Rasulullah. Tialek lôn sang lam idang mulod bunoe na rhoh péng nyan sang. Hana. Hana inan uroe mantong neucok péng nyan, nyan droeneuh mantong geulaknat lé Nabi. Neupeugét mulod nak meurumpok syafaat Nabi, hana meurumpok cupo boh, meunyo mantong neuuet péng haram jadah paléh nyan. Ai. Manyak kan teupeue kan riba hareuem, nyo peue kon? Neuteupeue peue hana? Neuteupeue ureuëng pajoh riba neuraka? Neuteupeue neuraka nyan apui kan? Ah, boka. Droeneuh na akai na pikeran, tapi lam apui neubloh kan nyan? Ah, leumo na akai. Neupeuleueh leumo, neupeugah apui bak geureubang pintoe, neuparoh leumo dari inoe. Bruh, neuparoh leumo keudeh. Neumat parang, neupicrok leumo. Nyan leumo nyan igrob lam apui pih gisa. Tiga treuk. Leumo nyan hana akai, hôi eu apui, igrob lam apui pih gisa. Leumo hana akai, hai igrob lam apui, droeneuh na akai, na utak, keupeue neubloe apui teuh uroe. Ôk na ancaman ureuëng pajoh riba, ka saboh bak Nabi, saboh treuk. Dalam Kitabul Kabair, "Idza dhaharat zina war riba fi qaryatin adzanallahu bihalakiha." Apabila lam saboh nanggroe nyan ka lahé-lahé riba, ka lahé-lahé zina, geuidhin lé Allah Taala bihalakiha, hancurnya negeri. Geubi bala lé Allah Taala. Nyang keujeuet malam nyoe mak neutunyok bak sigam nyoe siat, soe na gampông nyoe nyang ka kaya, lheueh cok-cok péng nyan soe na. Jeuet eu mak meusidroe hana kaya. Eu na lagoe ureuëng kaya cok péng bank, kaya meucut-cut. Nyan SK peugawée ka bak bank. Pat neunikmati lam, gohlom tacok gaji ka ikoh lé gob. Cit tunyok lah, malah susah na mak, na deh neuéh seupôt keudroe, ka trok awak ba Honda nyan. Tet, tet. Bu, setor, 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 setor. Nak meudeh taéh-éh keudroe teuh, nak meudeh na payah cruh bada, nak meudeh na payah pakai ulée. Ya, neukeudeuek sit. Ibadat tem seumayang uroe-uroe malam, tikui-tikui tangah, klik lam, oh, hai geulepak teugom. Ulok-ulok nyang keu, nyan ulok-ulok. Ulok-ulok level tinggi. Ibadah wajahmu bermuslimah jak beuet lom, oh, hai meuduwah, oh. Zikir klik ie mata roh musok-musok deh. Astaghfirullah, la ilaha illallah, kana tawwaba. Astaghfirullah, la ilaha illallah. Untuk seupôt ka trok setor péng nyan, alah limpap. Kan dub nan tapeugah haba, na meunyum. Kadang hana meunyum nyak woe deh. Nam phom mak kan? Bèk lalè. Nyang keudua, geupeugah peuraturan lé Pak Geuchik nyan, hanjeuet na lam gampông awak meusabée, awak mukat sabée, awak piep sabée. Meunyoe na aneuk muda nyang meusabée, meunyoe na aneuk muda nyang mukat sabée, han geutem teken surat meunikah. Nyan peuraturan. Nyan. Nyan. Nyan, nyan bèrèh Pak Geuchik, meuagam Pak Geuchik. Nyang kon meunan, encong. Oh, Teungku, lôn han kutuju peugah lagèe iseurang keu lé, tinggalkan jabatanmu. Bèk sampai gara-gara duek keu keuchik, jeuet keu teungoh neuraka di akhirat. Hati-hati, waspadalah. Hana deungoe lé, ya? 15 menit treuk. Peue bèk? Jibeda ureueng duek inan ngon ureueng dong inoe. Gob dum na kipah angén teubiet reuôh, meuhana kipah angén. Ha, jeuet cepat bajèe meunokée teubiet. Boh ka woe bak thon. Nyang keulhèe nyang payah neupeujiôh lam gampông uroe nyoe. Droeneuh aneuk muda beujeuet keu benteng gampông adalah zina. Nyoe zina mak meurajalela, aneuk dara meuzina, ureueng tuha meuzina, ureueng tuha istilahnya selingkuh. Nyoe luar biasa lam gampông Teungku, oh. Nyoe buet bansa jahiliyah, tukang undang bala, malapetaka luar biasa mak meutuah. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan bebas, tabiarkan aneuk udép lam pacaran hana tham-tham lé. Umi, watèe masa Wali Kota Banda Aceh Elida Safitri, 75% mahasiswa ngon mahasiswi nyang na di Banda Aceh terlibat dalam seks bebas. Meunyoe 75% teugeudi na 100 droe, kon 75 droe ka meuzina. Ma Teungku kon mantong tinggai 25 droe teuk. Nyang 25 droe teuk nyoe kon hana meuzina. Nyang peurtama hana soe pakat, nyang keudua hana keuseumpatan. Meunyoe nyoe jameun mak han seulamat aneuk neuh. Barô seulamat aneuk neuh hana meuzina, hana meucewek. Kiban cara bèk meucewek? Deungon catatan. Nyang peurtama jih beuitam klot. Nyang keudua panyang simeter kuto. Nyang keulhèe tumbon lagèe drom minyeuk, insya Allah seulamat jih. Nyan jeuet peuleueh meunan kaho ju, hana upu. Beuseksi that jipakè bajèe, seulamat jih. Tapi meunyoe saboh kureueng, meuseu itam klot, panyang pijuet, na pai pakè. Itam klot, panyang tumbon, na pai pakè. Hai eu muka, cok pantai, tôp muka. Meunyoe hana nyan han seulamat Teungku beuh. Pakon han seulamat? Na seubab. Aneuk droeneuh ka meusapat dua droe inong agam, ada Iblis. Iblis na aneuk sikureueng droe. Salah sidroe aneuk Iblis beunama Akwarun. Akwar hana buet laén. Watèe meusapat dua droe nyoe ureueng inong, nyoe ureueng agam, dipruh bak keumaluan ureueng agam, dipruh bak kudok ureueng inong. Itanyoe ureueng inong geumulai lam rayuan gombalnya si agam, simakan si agam bandera seumaken ék ju-ju, akhirnya terjadilah apa yang terjadi. Uroe nyoe jeuet neupeugah Teungku hana peue-peue, si kakak aneuk lôn ka rayeuk ék jaga droe, ék jaga droe rumoh jipo. Watèe ka ijak u luwa hai teupeue droe lé. Pulang agam-agam mulia bacut. Duek ideh bak lawét nyoe kana panté peue lawét kudeungoe nyoe. Pantak peue, pantak peue. Nyan meunyoe ijak u pantak ilantak ilée awak nyoe. Duek binéh laôt, "Dek, tahu nggak apa bedanya adik sama gelombang?" Gelombang bicah di pesisir pantai. Ah, meunyoe adek, cinta adek bicah lam até abang. Ah! Aneuk inong ijak sikula SMP, ijak sikula SMA, nyan haba tapeugah. Teungoh iduek mek-mek bulée geutiek meunan-meunan na. Hom abang, lôn lagée abang peugah. Ka klik. Ya Allah, 21 tahun aku menjaga kesucianku. Akhirnya dia merebut, oh, hai terpeh. Ka kajok boh hai rebut. Anta maya keujeuet mak tajak cok-cok rumoh neutham, nyoe asai uroe raya ka trok, teuh malam ka trok, na rumoh teuh trok agam rumoh, peumaté lampu keue. Mai peumaté. Nyan keu lakée-lakée, keu lakée geujok eungkôt keu pangkeu keumie. Walau keudeh hana meuzina brat-brat, seumieh-seumieh ka na. Malam pajan, buklam Bireuen malam baroesa lôn woe dakwah di Grong-Grong. Poh 1 malam na poto lam HP lôn samantong. Poh 1 malam lôn poto nyang blaih nan bak blang raya nyan na, bak blang raya keuneuk trok teupie raya. Poh 1 malam mak mantong meutipék likot, ya Allah, soe po aneuk? Aneuk ureueng Aceh. Mungken aneuk Jawa, Jawa Aceh. Mak i rumoh meuratéb meukuboh-kuboh i babah. Nyoe lôn peuingat malam nyoe boh, han seulamat aneuk bak zina boh. Peulom jak cok ngon moto. Meudum ngon Honda Warrior nyan keumah hai. Tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh mak buka pintoe ureueng. Waalaikumsalam. Ya Allah, Iqbal lagoe. Kulakée meu'ah kat Iqbal nyoe, Iqbal langét. Oh, beujeuet sikat Iqbal Fauzan. Nyang Fauzan hana kan? Oh, karu. Bukan di nyang bodoh oleh Iqbal tu. Mak, lôn idin mak siat lôn jak ngon Bang Fauzan. Hom jak neuk jak peugöt laptop beurnun. Beurnun. Tinggai teukon paku peugah haba beurnun. Kok brat luwih tu? Assalamualaikum. Salam. Abang pat lé, adek koh hék ka preh abang oh. Heeh, nyang paih rubah bak u bateuh nyang paih bah. Peugah haba bèk le that minyeuk ari nyoe hana göt. Nyoe mak meutuwah lheueh jak maén, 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 nyan Honda Warrior nyan hana jeuet ceudet jih. Meunyoe taceudet rhot. Payah phang. Watèe ka taphang, udu. Sesuatu yang paling berharga dalam kehidupan ureueng inong meusumpom bak ulèe ureueng agam mandum. Watèe keunong tuboh ureueng agam kontak. Drrrr, meunan. Ya até sigam nyan pat peudong. Ya até sinang nyan pakon hana peudong-peudong. Akhirnya terjadilah geujak abi, geujak walét, geupeuingat, "Hai kak, sinyak droen kuteumeung baroe deh Sigli cukôp brat. Isok luweue leupah keutat imaén ngon agam dimayang-mayang." Peue geukheun? "Abi, walét, bèk urusan aneuk lôn. Urusan aneuk droe, ireuneuh abi ngon aneuk lôn hana urusan, hana urusan, hana urusan." Tiba-tiba lheueh jak maén, iwoe. Iwoe muka ka meukeureu'op. Pakon nyak muka meukeureu'op? Om. Pakon ka klik? Pat kawoe lé? Woe peugöt laptop. Pat ka peugöt? Di Beurnun. Tho peugöt? Fauzan. Pakon man Bang Fauzan peugöt? Na ubeng bungong teujan. Nyan watèe ka lagèe nyan ka klik. Ka meunyeusal, ka malèe, ka jak bak abi, jak bak walét, klik. Assalamualaikum walét, assalamualaikum abi. Waalaikumsalam. Abi. Hana lé, Abi. Hoi jak. Hana lé, Abi. Di kakak Abi ka isuet luweue lôn, pajan isuet. Di kakak Teungku neupeugah lé droeneuh jameun lagu batée Teungku. Uroe nyoe Teungku ka bil, Teungku ka ulu ya. Nyan walét Abi, meunyoe watée neupeuingat dikheun hana urusan, watée ka peugah ulu, oh ka ulu. Nyan aneuk droeneuh hana urusan, hana urusan, hana urusan. Ha, payah pulang abah keulayi. Gampông lé? Hana urusan. Hai, gét-gét geupeuingat hana yum gob. Nyoe mak meutuwah cukôp weueh teuh mak meutuwah uroe nyoe. Zina luar biasa cukôp. Lôn minggu thôn nyang ka lheueh na padum goe Sabang dakwah mak, rata-rata malam minggu. Watée lôn jak uroe Sabtu mak lôn kalon lam kapai adeueb teuh mak, i meugliek-gliek di mayang nyang weueh lôn kon keu jih. Mak i gampông dijak tueng upah seumula i peukuliah jih. Ayah geujak tueng upah geuplah bak u gob, geujak tueng upah geuba moto krok kupue, geumita péng keu singoh kakak laju nyuson. Teunyata kakak ka nyuson, isuson. Demi masa depan si kakak mita S1. Cok S1. Weueh teuh, teuingat lôn lagée lagu awak nyoe kheun jameun. Yoh mantong asli tabibi bansa boh nyan. Watée keu langkok droe tinggai barang rongsokan. Ha, ya teuh. Nyang lakoe biet-biet mita péng mapui-apui 23 manyam, 25 manyam, ka umpang soe. Allah ya Karim. Puah. Hai, saba mantong. Poh padub tawoe? Soe kheun poh 1? Ilôn adak poh 3 jeuet hana masalah. Yang penting anda mengerti, saya pun mengerti. Hai maksud lôn meunyoe ka teungoh malam teuh ka deuk ada bujau droe. Nyan maksud lôn. Ilôn bèk neupike-pike hana teuingat lôn gata nyan. Ilôn meunyoe neupeugah keu seudeukah meulimong hana teuingat lôn. Nyang peurtama ka lheueh diingat lé panitia. Pokok ingat ilôn. Dan ilôn hana peureulèe le-le that seudeukah lôn. Dum nyang neubi ikhlas lôn teurimong, ikhlas, ikhlas. Rasulullah geudakwah hana seudeukah. Ma uroe nyoe ka teutem bi, alhamdulillah. Dum nyang neubi, meusé dit neubi, jeuet cit neuundang lôn jak lom. Meusé dit lôn woe rumoh blah lôn muka lôn kalon 500, alhamdulillah. Tapi teukheun paki teujeuet bi. Astagfirullah. Nam phom lé? Oh, buka. Ambe na cok kade, pajan lôn neumayang ngon droe. Até ka lôn woe. Ka na nam phom lé. Ana deungoe lé, yo. Buka. Nyoe mak meutuwah ureueng syiek lôn, faktor zina nyang peurtama pergaulan bèe. Nyang keudua nyoe ngon nyoe mak meutuwah. Jameun droeneuh meucewek ngon lakoe neuh mudah kirém-kirém surat, nyo bukon? Minggu nyoe neukirém, minggu ukeue ka lheueh balah. Nyang peurtama di Bang Dolah geubaca surah hanjeuet. Nyang keudua pih mita ureueng tuléh lé. Uroe nyoe cupo ekspres. Meunyoe beureuh jih peugah haba lagèe nyoe, hana deuh ureueng. Nyan di aneuk agam tai peugah haba ngon aneuk inong, "Ya Allah, ulèe u yue aki watèe." Kalau sian bang, ya, na itu peugah bak aneuk agam, beuroi. Uroe nyoe mak telepon lewat pengalaman. Man meunyoe PC poh 12 malam. Poh 12 malam. Na jilbab. Sapeue rab tan lé, jilbab. Ya agam hana bajèe, peudeuh bulèe dada. Bulèe dada ka lagèe eumpung bui. Tet, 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 tet. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat mi beuh, meunyoe na aneuk di rumoh neuéh kama meuklèh, pintoe kama jih bèk u luwa, bu dalam. Nyang keudua, nyan jeundela bèk lagèe nyan, nyoe hana zimeuh kula. Neupakèk jeureujak. Boh bawot jeureujak bèk rot dalam, bèk rot dalam jeundela, rot luwa, rot luwa, rot luwa kama boh. Keupeue mak keujadian demi keujadian. Poh 9.30 malam ka meungagam, poh 5 suboh beuteubiet mak. Nyang sayang mak ngon ayah beudôh teungoh malam tahajud. Meuratéb, "Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk idéh, "Masya Allah, masya Allah." Umi, nyoe ka teujadi, boh lôn peuingat ka teujadi. Uroe nyoe teujadi seulingkuh hana HP nyoe mak meutuwah. Jameun ubeut seulingkuh, uroe nyoe na peugöt reuni, reuni alumni SMA Sigli. Beudôh meusapat sabe-sabe SMA rab, tamatan thôn 2000 meuseu meunan. Tamatan thôn sikureueng pudôh peukiraan, rab meurumpok, paih meurumpok teungoh boh-boh u deuk mantan. Ya Allah, Bang Fadli goe. Cok lom buet HP lam grup chatting-chatting, "Kiban lawét nyoe, Bang?" "Alhamdulillah, lôn na sinyak kapeuet boh kah." "Lôn lhèe boh, Bang." "Kiban ngon ayah aneuk miet?" "Na lhèe, Bang, broken home." Oh, na paih lé, Bang. Akhir jih chatting-chatting terjadilah CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Lakoe rumoh tinggal. Ya, neukalon ureueng nyoe bèk haba lom. Tadeungoe bak beurita selingkuh seorang istri dengan teman suami nyang ka jeuet droeneuh lakoe-lakoe. Bèk that neuba-ba ngon rumoh beuh, meunyoe peurumoh neuh mantong hi ureueng. Abéh hi, abéh hi. Ilôn kupeuingat, keujadian lam ban-ban nyoe, seorang kepala sekolah selingkuh dengan wakil gara-gara ikut bimtek. Cinlok terjadi di mana-mana. Na teupeue cinlok? Nak tanyong mak aneuk di rumoh. Cinta lokasi lo. Napa si on gitu? Tinggai sukon paku masak lam lo. Nyan mak meutuwah, uroe nyoe mak HP mak anco mak generasi, anco. Kalon mak nyang SMP jak kula, SMA jak kula, kok tuha-tuha hi ka. Ya agam kalon misé ka doba misé jih misé yai. Ya inong, ya inong teuteup ibadah meulikot, ya Allah, peumawa. Itanyong lé ureueng, "Teungku, pakon na miet hi tuha?" Ilôn hana hék, oh, na tukon hi tuha. Buet yah hi peubuet lé jih meuka jih tuha. Nyang lôn neuk peugah, teupeue neujaga aneuk na deungoe po. Nyoe hai habéh. Nyang keulhèe teujadi zina gara-gara pakaian. Nyoe mak lôn hana lôn peusalah, sôk bajèe keutat lôn keutat. Ureueng inong tôb aurat geutanyoe mazhab Syafi'iyah adalah tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Oh, Teungku, cadar nyan cadar mazhab Syafi'i, pendapat yang pertama wajib. Pendapat yang kedua ulama Imam Syafi'i mustahabun, geusunatkan, dan teukeudi hana pakai hana masalah. Nyoe nyang ka geukuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Hana masalah, nyang masalah uroe nyoe tapakai bajèe berbentuk tuboh. Pakai jilbab geuyue peutreun lam ayat, geuyue peutreun seulingkar dada. Seulingkar, hana geubi sawak keunoe, lawét nyoe pakai jilbab lheueh buka sab sawak keunoe. Nyoe keupeue tujuan? Ah, satu nyoe. Nyang keupeue tujuan? Oke, mak meuseupijuet rot, hana masalah. Nyoe agak meuhi tuboh ureueng bacut. Nyoe kamoe nyang nyoe, nyoe paki, nyoe paki nyoe. Meuduek keudè kupi, keu keudè kupi, na polisi tidur, ya Allah Rabbi, geureudeuek, aduh. Nyan mulai singoh beungoh meunyoe mantong neupakai jilbab neusawak keunoe, droeneuh masih teulanjang, belum tutup aurat. Karena hakikat tôb aurat keu ureueng inong tôb beuntuk dan tôb warna. Warna ka teutôb tapi beuntuk mantong meubeuntuk, droeneuh masih teulanjang. Nyoe pat gurèe cit tanyong nyoe lagèe nyan meunyoe kon ada teupat dak treuk. Ureueng inong mak bèk lé lôn peugah deuh takue deuh boh sapai. Ata biasa neupeudeuh lakèe meu'ah gaki. Empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sepakat gaki ureueng inong aurat. Nyan gohlom deuh bak putéh nyan sôk, peue kheun? Bajèe, nyang okno. Daster pendek, daster singoh riang, daster setengah tiang, hai. Gok-gok harôh kheun. Nyan daster setengah tiang, wét-wét masa boh nyan. Nyan ngon piyama trok u Pasai Beureunuen neujak. Nyan piyama bajèe, hai, kan bajèe jak keudè. Nyan pulang lawét nyoe ibu-ibu keunong kamis, kamis karet beulah lapan. Apa mak alit ka geukoh naleueng. Hana sadar aneuk jaroe putôh. Nyan aurat mak. Na deungoe umi? Nyoe mak dakwah malam nyoe khusus keu aneuk muda. Nyoe mak aneuk tanyoe teungoh diseurang lé kafé, beuhati-hati, teungoh diseurang lewat 4F. Fashion, food, fun, film. Fashion gaya hidup. Bak-bak peugah haba meu-ék minyeuk abéh. Halo, ke di mana ke? Gak-gak nyang nyak gampông Sukon Paku pat kasih tahu enggak ya? Hai beutôi, hai nyak, nyak meudakwah keunan pengen tahu aja, tahu banget. Nyan meunyoe lagèe nyan biasa bahasa lam udép, tai maté takot nyan teungoh jaweueb. Geujak malaikat Mungkar, "Man rabbuka? Siapa Tuhanmu?" Kasih tahu enggak ya? Nyan geuhambo lé malaikat hana rupiah. Neukalon gaya aneuk miet udeb nyang muda-muda ikot tren udeb, knalpot Honda ka paih koh peublong. Honda RX King hana paih kantô knalpot racing. Kuimum Walid Abir ngon seumayang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati." Lewat jih. "Inna sholati wa Suzuki wa Yamaha." Anco generasi. Fashion gaya hidup, pakaian nyang isok lé aneuk, naudzubillah. Uroe nyoe lôn kalon ka ngeutren, sok luweue li pasoe bajèe u dalam, bajèe oblong, sok bajèe meuyeuek-yeuek jih likot. Macam gaya udeb nyan fashion dakwah gob. Oi, dakwah gob. Ibloe lé aneuk droen peue-peue nyang deuh bloe bajèe, buet teuh uroe han sép buet. Instagram bak mukat bajèe, nyang keu nyan lop, lop, bloe. Kirém rot JNT intat u rumoh. Han sép buet teuh uroe. Ikuti fashion gob. Kenapa kita fashion orang Islam tak pernah kita ikuti? Jilbab nyang syar'iah. Uroe nyoe na jilbab syar'i, syar'i ilham. Rot likot panyang meurah-rah trok punggong. Nyoe inoe onon lagèe tron, sampai peuék cuma ho, peuék cuma ho keunoe. Nyan peue syar'i, syar'op. Coba. Nyang keudua, dakwah gob food. Untuk peue food, mak? Eumpeuen. Jameun ubeut-ubeut lôn, boh bi geuramah-ramah, geubuliet-buliet, boh pisang geuramah-ramah, geucroh, jeuet keu gudhok-gudhok, boh pisang geuramah-ramah, geubalot ngon pisang, ngon pisang geuruboh, jeuet keu lughok. Uroe nyoe peue teuma makanan? Ayam penyet, ayam pak ulis, ayam pak kumis, ayam keprek, wa uroe teuk ayam kepruk, kendaki. Nyan makanan tiep uroe pajoh, ata nyan tiep uroe, beucok uroe nyan, seupôt nyan, malam nyan, neu-eu ureueng teutahe-tahe, tahe-tahe mandum. Pakon ayam penyet, ayam potong, ayam pak ulis, peumanok, manok potong kan? Ma manok potong pat ka waras dak udeb mak. Cit tamong lam geurupoh manok potong meusaho hai se. Manok gampông bru, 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 bru. Cit tamong lam geurupoh manok potong, kalah droe-droe hai. Ka jeuet neukalon lam gampông, Nabi saleuem, "Assalamualaikum." Manok potong. Nyang keulhèe, dakwahnya orang kafir fun, tempat-tempat nongkrong. Uroe nyoe telepon ngon-ngon jak duek bak tempat nongkrong, nyang muda-muda telepon ngon-ngon duek bak tempat nongkrong. Sehingga mak meutuwah lalée ngon nongkrong, agama kita tinggalkan. Nyang keupeuet filem, putra filem, termasuk nyoe media. Lalée ngon TV, lalée ngon nyoe, lalée ngon jih nyang dara-dara, lalée ngon filem Korea. Nyoe mak meutuwah ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Boh kawoe lom bak sot. Nyoe nyang keudua, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Tanyoe sigét-gét manusia. Ajak manusia bak keubaikan, tham manusia bak buet mungkar. Nyang keulhèe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Lahir Nabi Muhammad contoh teuladan nyang gét, "Wa ma bu'istu li utammima makarimal akhlak." Lahir Nabi memperbaiki akhlak moral bangsa untuk na adab ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai tem mak meutuwah gét akhlak ureueng, meunyoe hana ituri akhlak. Hai tem taat keu Allah, meunyoe hana ituri Allah. Jalur turi Allah tidak lain tidak bukan melainkan dengan ilmu agama. Deungoe mak 15 minét treuk. Jeuet ié lé. Ka hék lôn. Cuma hék lôn nanti malam. Malam nyoe malam 25. Ha, nyoe beuet 15 minét, deungoe beugét. Nyang muda-muda deungoe beugét. Neupeugah lé Saidina Ali, lôn rumpok lam kitab Nasaihul Ibad, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Pun neupeugah, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon kareuna limong peukara mandum geutanyoe jeuet keu ureueng nyang saleh. Ummi, na hawa udeb beusolehah? Ummi, na hawa udeb beusolehah? Nan neumeudoa aneuk beusaleh? Pakon hai tem saleh nan dukon? Tameudoa beusaleh jih kon bak teumpat saleh, bak teumpat salah, maka hai tem saleh. Barô cocok meunyoe neumeudoa beusaleh, neukeubah bak teumpat saleh, barô saleh. Cuntoh, keuneuk peugöt boh lu, boh manok meuteuga tupông saka, neukapuk neupasoe lam cetak boh lu, pasoe lam open, iteubiet lam open jeuet keu boh lu. Bahan-bahan boh lu neupasoe lam cetak bhôi, watèe masak boh lu peue bhôi. Teutap bhôi walau bahan boh lu. Nyoe lagèe nyan cit, neumeudoa beusaleh teutap salah karena jih bak cetak salah. Artinya peue tra? Semua kita menginginkan orang menjadi orang yang saleh, yang muda-muda hawa droe beujeuet keu ureueng nyang gèt, kheun Saidina Ali han tém gèt, meunyoe karena lima perkara. Yang pertama, al-qanaah bil jahli. Makna qanaah, ridha. Ridha dengan kebodohan. Kebodohan peue? Bi ghairi ilmiddin, dengan ketiadaan ilmu agama. Membiarkan diri tanpa ilmu agama, penyebab han tém saleh. Ôt na bahaya ureueng hana beuet, ôt na bahaya ureueng hana ilmu agama. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, nyang hadis nyan neuriwayat oleh Hakim. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah. Allah beungéh, Allah benci kepada orang-orang yang alim dengan ilmu dunia, tapi jahil dengan ilmu akhirat. Ileumèe donya luar biasa neukuasai aduen eu. Neupeugöt bot jeuet, neupeugöt kapai jeuet, neupula tanaman lagak timoh, bangunan neusetel cukup lagak minimalis nyang neubangun lé droen cukup hayeue. Tapi ilmu agama bot droeneuh geubenci lé Allah. Ai. Presiden Indonesia nyang keulhèe Bapak Habibie, padum-padum uroe sigohlom meuninggai Pak Habibie pernah beredar di media sosial. Beliau mengungkapkan satu perkataan isi hati beliau, "Saya memang hebat dengan ilmu dunia yang saya miliki. Jeuet geupeupo pesawat lam awan hayeue, tapi takkan pernah hebat ilmuku tanpa ilmu agama." Itu perkataannya Bapak Habibie. Nyang keujeuet mak malam nyoe hana peue neubangga-banggakan aneuk droen ka jeuet keu nyoe, ka jeuet keu jih meunyoe hana ileumèe agama. Hei para pemuda, droeneuh hana peue neubangga-bangga droeneuh, lôn pulan, lôn pulen, lôn pulan, lôn pulen, lôn pulan, lôn pulen. Meunyoe hana ilmu agama, teutap han jeuet keu ureueng. Nyang keujeuet mak neujak jok aneuk u dayah. Ai, na neujak jok aneuk u dayah? Ci tunyok jaroe padub droe. Nyang ramé ci tunyok. Ci tunyok. Pat sidroe sagoe jih. Iji pek malée data Nabi yue tunyok peue malée ci tunyok. Sa. Wa lhée. Peuet. Na keunyan sagai. Nyang jak kuliah di mandum. Ai. Pakon aneuk beu-o neujak jok u dayah? Sabab hana pat keureuja. Nyang ka jak kuliah na keureuja. Lheueh kuliah nyuson peugöt wisuda. Lheueh wisuda mita lapangan, óh tamita na laju. Nyoe teungoh ibuka PNS di Pidie Jaya, awak rumoh sakét na ibuka aléh limong droe butuhkan sagai, awak peuet 5000. Uroe nyoe mak miet taharab keu kuliah, peureuseh lagée geurugui binéh pasi. Nyang ka céh hana meupat umpung laén deungon céh lom. Nyoe nyang ka na dum hana keureuja, nyoe nyang ka 35 thon ukeue, han teurimong lé. Kali nyoe ibuka PNS dari ban tamat kuliah sampai ôk 35. Nyang ka beureukan bakti-bakti umu ka 37. Oh, piôh-piôh. Kadang nyang kiban bang hana neupot kuliah, lôn hana umu lé. Ka abéh umu bah. Maka sayang teuh, 15 thon geubakti bak STD, pahala tan sapeue han. Adak jak bakti bak TPA, kok jai pahala geuh. Bak TPA hana soe tem bakti. Sabab han jeuet guna lé, bareh A lé, bareh I. Nyoe inoe geutem, ini Bapak Budi, ini Ibu Budi, geutem. Kali nyoe bék lé peugah meunan, ini Muhammad anak Abdullah. Aci peugah ata nyan sigoe. Nyoe meulayeue sabe Pak Budi, Pak Budi tak ada duri, tak inoe ha, inoe kan duri. Ilong ngon tang ureueng nyoe hana kuturi, soe Pak Budi, hana kuturi. Ini Bapak Budi, soe, hana kuturi soe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mak, memang ureueng jak u dayah hana pat keureuja mak, teubiet i dayah han jeuet keu peugawée mak, han jeuet keu PNS, tapi yakinkanlah, nyang jak beuet teubiet i dayah akan jeuet keu peugawée Allah, artinya tentara-tentara Allah. Nyang jak kuliah akan jeuet keu peugawée negeri. Peugawée negeri watée buleuen meudum gaji, peugawée Allah hana meudum gaji, tapi dum. Ah, beutôi mak. Nyoe nyang dong ikeue droeneuh mak, ban eu meunoe S2 nyoe. Keu jeulét. SD, SMP. Mak SMP jak u dayah mak sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon dayah tinggi-tinggi, tinggi-tinggi dayah. Pijuet ruet, 48 kilo, 50 kilo, nyan ka tiga. Malam nyoe beureukat jeuet keu teungku 94 kilo. Tapak ambai 43, man rencana preh, preh aju. Nyang cit cuma sosial. Meuri susah gundah i dayah lôn kalon ngon lôn ka abéh jak kuliah u Banda Aceh. Watée nyan jak kuliah meugah that-that watée nyan ngon Honda Ninja R, Ninja Double R, RX King 2005. Oh, ku cukôp gron. Kok hawa lôn lagée gob, kukheun bak ureuëng syiek lôn, lôn hana kuat beuet lé kumak woe. Kukheun lé mak lôn, lé ayah lôn, meunyoe kawoe ka mita ma geulaén, ka mita ayah geulaén. Bak kupeutheun-peutheun nyan, ka itheun ithon treuk, ka 5 thon. Jeuet keu Syekh Dike 2 thon, jeuet keu Syekh Dike, tumbon soe-soe ék, péng-péng jeuet u kubah, hasé kubloe Honda keudroe ku. Kukheun sikrek, "Ya Allah, lôn bangga jak beuet. Ngon lôn nyang jak kuliah, Honda tayah ibloe. Péng tiep buleuen tamat ijok. Ilôn, ya Allah, cuma ôk glah peuet baroesa sagai geujok péng gampông. Begitu glah imong hana kirém-kirém lé sampai ka uroe nyoe sampai ka lôn meukawen baroesa." Nyan beureukat jeuet keu teungku. Awak hana masa, alhamdulillah malam nyoe 25 malam geudakwah ka hana masa depan. Ha, nyoe jeuet tanyong bak Bang Ni Radio, tanyong bak ureuëng nyoe. Ya, alhamdulillah ka numbong, ya Allah, ya Allah, bék teukabô, bék ria, ya Allah, teuingat lôn at-takabbur ala mutakabbir, seudeukah eumbong di ateueh ureuëng eumbong seudeukah. Bék peugah awak jak beuet hana masa depan. Nyoe mak meutuwah. Alhamdulillah nyoe jadwal nyang ka meutuléh bak buku jadwal dakwah tameulakée doa peue nyang umu beusehat 93 malam. Nyang ka, man kalau baru meujak 25, man padum simalam neukali si Iron bak Kota Kilung nyoe. Bék peugah ureuëng jak beuet hana masa, nyoe uroe nyoe mak meutuwah neupeungui lagée-lagée nyoe neupeugét cukôp lagak nyoe keupeue nyoe. Peugah dakwah kan? Teungku Syukrullah dari Pidie Jaya. Ah, meunyoe Teungku Syukrullah hana masa depan, na peugah lagée nyoe. Ideh lam broh dong. Ha, gara-gara na masa depan, pak masa depan, masa depan akhirat. Umi nyak jok aneuk dayah. Ya, na bangga na mak masa aneuk jeuet keu teungku. Na bangga ka jok dayah, hatta bangga. Han, ka kungeng dari meunoe, sang meunyoe na peuet droe, kadang meuhi dayah ureuëng rekam droe. Hana biasa na gue. Nak jok aneuk dayah mah cukôp béreh gampông na awak dayah. Béreh mak mantap gampông droeneuh bangga nyang inong nak jok u dayah, ya agam nak jok u, ya agam jeuet keu teungku agam, ya inong jeuet keu teungku i. Han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku, ka beh. Pike mangat rayak, walaupun kamoe teungku nyoe mak meutuwah hana pangkat jabatan, tidak semudah-mudah menerima anakmu menjadi istri kami. Oh, pius-pius. Hék that miak beuet 15 thon dayah tak sembarangan piléh keu peurumoh. Oh, keumangat. Na hawa meulintée teungku. Ci seuôt, beubeutôi. Nyang tuha-tuha, ié mi gata neuk nyang inong-inong. I gata neuk nyang inong-inong na hawa lakoe teungku. Hawa. Neuk bék meulumpoe ceuek buleuen ngon sadeuk han meulumpoe. Meunyoe hawa lakoe teungku, meunyoe hawa meulintée teungku, bék reuncana jak kawé paak ngon glang hai kab. Kawé eungkôt paak, eungkôt surée kumpeuen. Meunyoe eungkôt glang, eungkôt kruek kab. Peugah lé droeneuh pané teungku kamoe meutik kawé siat ka roh eungkôt. Nampak inan likot moh meutik kawé dum roh eungkôt nyoe sungi. Meunyoe eungkôt-eungkôt mangat item roh, cit tiek kawé milang. Cup. Eh, buku wam. Han bagah ikab. Meunyoe meunan, untuk mendapatkan suami yang soleh, lakoe yang berharga, yang punya ilmu, tak segampang demikian kita mendapatkan. Hana bagah meurumpok teungku. Lagée ureuëng tiek kawé eungkôt meuhai sakab khan teunga, putra lom milang óh tatiek kawé han bagah roh teungku, nyang bagah roh eungkôt sungi. Eungkôt sungi hana payah boh peue singét punggong ijak keuroi. Useuh nak peugah bak lôn teungku, alhamdulillah kamoe gampông, pura nyang keudua. Sukon Paku, ai kamoe teungku inoe bagah-bagah peukawen sinyak, ko bagah-bagah na lintoi. Lintoi, pat ureuëng sampai rumoh meurumpok. Nyan lagée eungkôt sungi meunoe. Maka nyang gét-gét treb meurumpok. Nyang keujeuet mak meutuwah, uroe nyoe aneuk inong, lôn kalon mandum-mandum hawa lakoe nyang saleh. Ya Allah, kirimkanlah imam lam kehidupanku. Yang bisa membimbingku arah-arah syurgamu. Oi, bèk kameulumpoe trok imum meunyoe gata hana siap jeuet keu makmum. Bèk meulumpoe lakoe saleh meunyoe gata paléh. Lakoe saleh geujok keu perempuan nyang soleh. Hék that-that mita inong solehah teungku, eh. Al mar'atus salihati fin nisa'i kal ghurabil a'sam. Mita inong saleh lagèe tamita cicém aak putéh dua sa. Setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri soleha perhiasan terindah. Ureueng inong nyang soleh itulah perhiasan dunia, maka han tem jeuet keu inong nyang soleh, keu solehah han tem jeuet keu agam nyang soleh, meunyoe tanpa ilmu, biarkan diri dalam kebodohan, dosa yang cukup besar. Yang kedua, penyebab han tem saleh, wal hirsu ala dunya, gemar kepada dunia, bulo keu donya, hana habéh-habéh ngon donya. Umi, meunyoe neupeuturot donya, han habéh-habéh. Lôn teuingat, lôn na geukheun syair lé gurèe geutanyoe Teungku Mulyadi Kandang. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagèe tameubileueng angkang. Sa dua lhèe peuet limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh teungku an kiamat donya, han putôh-putôh teungku an kiamat donya, peuturot hawa nafsu. Han tem habéh-habéh mak. Kana bajèe nyoe pengen bajèe jéh, kana rumoh nyoe pengen beumeudeh, kana moto nyoe pengen gantoe moto jéh, kana Honda nyoe pengen beumeudeh. Han putôh-putôh mak. Sehingga gara-gara harok keu donya menghalalkan segala cara demi tujuan. Nyang keulhèe saboh treuk penyebab han tem saleh, wasyuhhu bil fadli, kriet dengan kelebihan. Alhamdulillah, mak lôn kalon meunoe, gampông tanyoe luar biasa santunan aneuk yatim. Nyoe kiban cara beubeurtahan. Nyoe harapan lôn, geutanyoe aneuk muda sukon Paku, peugöt benteng pertahanan, teuh keumukoh meunyoe peureulèe treun jak u blang mita padé, keupeue sithon dua goe tasantunan yatim. Pajan? Nyang peurtama, watèe saat 27 Ramadhan, untuk aneuk yatim keu uroe mak meugang keu bajèe barô uroe raya. Nyang keudua, watèe keuneuk haji. Itanyoe uroe nyoe na bajèe barô, Teungku. Ci neurasakan meunyoe droeneuh hana ureueng syiek neuh. Uroe nyoe tanyoe na ayah, na ma, dan na pat meungadu, aneuk nyan pat meungadu. Aneuk nyan pat peugah. Maka neupeugöt persatuan lé ureueng droeneuh, neutreun lam gampông sigoe keumukoh, neumita padé khusus untuk aneuk yatim. Malam 27 Ramadhan, tapeudong aneuk yatim lam meulasah, tanonton sama-sama seurahan bantuan keu aneuk yatim mak. Nyoe lagèe malam nyoe ka lagak, tapi ukeue beuleubeh lagak lom. Peugöt panggong beuraya lom, peuduek ikeue beuna ureueng meuseulaweuet nyang rhot ie mata teuh. Karena Rasulullah bapaknya anak yatim. Yatim-yatim geutanyoe uroe nyoe hana sama ngon yatim Rasulullah. Rasulullah yatim hana geuturi ayah. Yatim geutanyoe taturi ayah bak poto-poto, Rasulullah hana. Maka ayahnya anak yatim Rasulullah, bak saboh beungoh Nabi geujak teubiet seumayang uroe raya. Geukalon saboh keulompok aneuk miet maén-maén. Na sidroe aneuk miet iduek bak sagoe diklik meubrok-brok rhot ie mata. Geutanyong lé Rasulullah, "Aneuk, pakon kaklik?" "Awak nyoe na ayah, ya Rasulullah. Ilôn hana ayah." Hana ituri Nabi lom, "Lôn hana ayah, ayah lôn gugur di medan peperangan." Geukheun lé Nabi, "Tatem meusyedara gata ngon Fatimah? Tatem meusyedara lé gata ngon Hasan Husein?" Barô jiteupeue nyan Rasulullah. Ikhém aneuk nyoe geupuwoe lé Nabi u rumoh, geupeusok bajèe, geubri makanan, akhé jih aneuk nyan jiteubiet, dimeuria-ria keumbali, dimeukhém-khém keumbali, dimaén-maén ngon jih. Pakon? Nabi cinta keupada anak yatim. Meunyoe meunan malam nyoe Maulud Nabi, coba tapeubuet-buet meunyoe tanyoe cinta keu Nabi. Sebab meunoe, sesuatu, seseorang yang kita cintai, maka kita cinta kepada perbuatan seseorang itu, kita cinta kepada akhlak seseorang itu. Meunyoe cinta keu Nabi, beucinta keu buet Nabi, beucinta keu akhlak Nabi. Nabi sayang anak yatim, Nabi cinta anak yatim. Ukeue beuleubeh lom bak nyoe. Nyoe harapan lôn nyang sangat-sangat mengharapkan. Nyoe keukuatan pemuda, bentuk kembali, piléh soe ketua, soe panitia, soe bendahara. Peugöt keukuatan khusus, keukuatan para pemuda membantu anak yatim. Bèk taharap tok bantuan gob. Uroe nyoe bangun sosial, Teungku, kreator sosial. Uroe nyoe peugöt Meunyo tatem Teungku hana payah preh bantuan gob Teungku. Ngon péng 10 ribèe sapo asèe tapeugöt rumoh ureueng gasien. BMU nyang ka geupeudong lé Ayah Sop. Hanya 10 ribèe sapo Teungku lheueh rumoh geupeugöt. Hanya 5 ribèe sapo Teungku lheueh rumoh geupeugöt. Nyoe tanyoe dipnoe lam gampông sithon han ék tapeuseunang aneuk yatim. Coba mak meutuwah ureueng syiek lôn. Coba. Beudôh seumangat peumuda. Mulai singoh beukeureuja. Pat na ureueng keumeukoh mita padé meusaboh tong sapo, mita padé meudua ré sapo, kupu, peubloe kubah dana. 27 Ramadhan, peugöt acara besar-besaran di meulasah, undang mandum masyarakat beugeuteubiet sama-sama menonton tentang jok bantuan keu aneuk yatim. Nyoe harapan lôn 10 jaroe ateueh ulèe. Bèk kriet deungon keuleubihan nyang geubri lé Allah. Nyang keupeuet, peunyeubab han item saleh, war riya fil amal. Ha, lheueh bi bantuan nyan bèk ria. Bèk foto-foto. Tet, tet. Alhamdulillah kami masyarakat Sukon Paku, Sukon Paku seunang that ka lheueh bantu aneuk yatim. Tujuan nak iteupeue lé gob kamoe bantu aneuk yatim nyan pahala labeuk ilèe. Jak umrah, foto-foto idéh umrah. Doain kami ya, kami lagi tawaf. Nyan pahala lam pageue ilèe. Nyang keulimong peunyeubab han item saleh, war riya, wal i'jabu fir ra'yi, ujub pada diri sendiri. Oh, ta-eu droe teuh ujub, "Ya Allah, lôn pakon kutem bantu gob, jih pakon han bantu. Ya Allah, lôn pakon kutem jak beuet, jih pakon han item jak beuet." Ureueng syiek lôn, aduen lôn, bandum-bandum nyang Tuhan muliakan. Jeuem ka itunyok poh 12 lewat 20, sama dengan lôn pidato ka 2 jeuem lewat 10 menit. Hana masalah, kon peulah keu jeuem nyan. Nyang inti jih beuna keusimpulan, bèk hék deungoe dakwah khém lé bunoe, woe trok gampông, peugah bak ureueng gampông, lagak that-that dakwah buklam. Kamoe khém dok-dok, beutanyong lé ureueng gampông, peue geupeugah, hom. Nyang inti jih malam nyoe tamolot cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, syariat nyang geukeubah lé Nabi, bèk ta-injak-injak. Sebagaimana cinta teumulai meunoe beungoh tagulam, tagulam idang, taba bu u meulasah karena sayang keu Nabi. Nyan bu nyan teuingat sayang keu Maulud Nabi di khauri, pakon syariat Nabi, Islam nyang neukeubah lé Rasulullah, kita injak-injak, kita hina Islam. Kiban cara nak mengerti Islam, salah saboh bukti cinta keu Islam, beucinta keu ilmu Islam. Karena kita tak pernah mengenal Islam tanpa ilmu agama. Nak turi Allah lewat ilmu agama, nak turi karakter Rasulullah lewat ilmu agama. Harapan lôn 10 jaroe, aneuk muda Sukon Paku peugöt beuet lam gampông, meunyoe hana ijak beuet, peugöt peraturan desa. Teken keuchik tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh bandum, aneuk muda nyang hana ijak beuet sigoe dua goe lhèe goe teugor, iulang lom sigoe dua goe lhèe goe hana ijak beuet, watèe saat meunikah aneuk muda nyan itat linto barô, tokoh-tokoh gampông hana peureumeun, hana soe tem bak tunangan, hana soe tem peunikah aneuk muda gampông, han tem jak itat linto, ikueh nèk nyang ka maté pakat jak itat. Ci peugöt. Keusimpulan. Bèk peugah hana keusimpulan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Na sambung laén lom. Ha, beumupat uram ujong geupeugah lé protokol meunoe. Ha, bèk teuh hana nampak uram, hana nampak ujong. Buka. Hana trép, 5 menit lheueh doa-doa, nyak woe ju keudéh noe. Kon ka galak Quran duek trép-trép that inoe. Allah ya Karim. Yang pertama, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lahé Nabi Muhammad rahmat bansigom, hidup tanyoe lam gampông bèk lé meukelompok-kelompok, Nabi neudakwah neupeusaboh umat. Meunan cit geutanyoe ureueng inong hebat beureukat Rasulullah, buktikan cinta Nabi, buktikan sayang Nabi, perbanyakkan selawat kepada Rasulullah dan bèk galak injak-injak sunnah nyang neukeubah lé Nabi. Nyoe peugöt Maulud adalah khauri syukur nikmat. Nabi lahé geupinah zina, geupinah mabök, geupinah judi. Tugas geutanyoe beusama uroe nyoe, bèk lé na gampông judi, bèk lé na lam gampông zina, bèk lé na lam gampông mabök. Lahé Nabi Muhammad contoh teuladan, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, wa ma bu'istu li utammima makarimal akhlak." Lahé Nabi contoh teuladan, lahé Nabi untuk peugöt akhlak manusia. Maka han item göt akhlak meunyoe kon ngon ileumèe agama. Limong boh seubab han item saleh. Nyang peurtama hana lam beuet, nyang keudua mantong bulo keu donya, nyang keulhèe kriet, nyang keupeuet ria, nyang keulimong ujub. Umi, nyang jeuet meudoa beuet jaroe, nyang han jeuet meudoa gulong lapak ka jak woe. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة مقبولة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا، ولا تجعل توبتنا يا مولانا توبة مردودة. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Umi, abu, aduen lôn para pemuda, 10 jaroe ateueh ulée, kadang-kadang bahasa gasa leubeh kureueng, lôn lakée meuáh, ka neupeumeuáh. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayolah sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.